ta na mayong pagkaaram iginiyakan sa tong mga magurang. Nagdakula, nagkaisip, nakanood, mag-adal. Kung iniinagihan mo edukasyon sa rong kayamanan, alagad daigabos nagtaon in oras na makanood kaya sa diklom na tapsok sa laboy nin kasalan nasakitan mag-ahon dai maghadit mag-aran maabot ang tabang an mabuhay sa kinaban sarong magayo na regalo ikan sa kagurangnan dapat niya tong pangatamanan dai dapat pagsayangon ang buhay na sinublian magagi sa tamang dalan padanayon ang karahayan tidawan kita nin talento dapat na gamiton dai pagsayangon eherasa sa imong kapwa na dapat tabangan patalubuon para sa kaoswagan an mabuhay sa kinaban sarong magayo na regalo ikan sa kagurangnan dapat niya tong pangatamanan dai dapat pagsayangon ang buhay na sinublian magagi sa tamang dalan padanayon ang karahayan mag-agi sa tamang dalan padanayon ang karahayan.